Мұзбалақ анимациялық фильмі отандық кинопрокатқа шықты. Адам мен қыран арасындағы достық түсіретін туынды экшн жанрында түсірілген. Ұзақтығы 1 сағаттық фильмге 40-қа жуық маман атсалысып, 2,5 жыл әзірленіпті. 5 жасар бүркіттің қолға үйретілуі, оның іс-әрекеті толассыз динамика арқылы суреттеледі. Қазақ тілінде шыққан фильм орыс тіліне де аударылған. Балаларды баурап алар Мұзбалақ, аниматорлар Тілек Төлеуғазы мен Тұрдыбек Майданның еңбегі.